Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫулталӑк та тултарман пепке пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ӑна ашшӗ-амӑшӗ пӗрле ҫывӑрма вырттарнӑ та асӑрхамасӑр хӗстерсе хунӑ. Шел пулин те, кун пек тӗслӗх сахал мар. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа аслисен тимсӗрлӗхне пула республикӑра 41 ача вилнӗ. Ҫакӑн пек инкексем сиксе ан тухчӑр тесе мӗн тумалла? Кун пирки пирӗн сюжетра. Вилнӗ ачасем пурте сывӑ пулнӑ. Вӗсем аслисем ҫумра пулманнипе е пӑхса ҫитерейменнипе пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тухтӑрсем пӗчӗк ачасемпе питӗ тимлӗ пулмаллине аса илтереҫҫӗ. Тин ҫуралнӑ пепкене пӗччен хӑварма пачах юрамасть, яланах сыхӑ пулмалла. Ҫавӑн пекех пӳлӗмри ача валли тивӗҫлӗ майсем йӗркелемелле. Эмеле, тӗрлӗ им-ҫама, касакан чикекен хатӗре пытарса хумалла. Пулас амӑшӗсене ачисене мӗнле пӑхмаллине педиатрсем вӗрентеҫҫӗ. Кирлӗ сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Ҫав-ҫавах инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре тин ҫуралнӑ ачасене вӗлернӗ виҫӗ тӗслӗх пулнӑ. Тӗслӗхрен, авӑн уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Шупашкарти Богдана Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ пӗр ҫуртӑн подъездӗнче ҫӳп-ҫап пухӑнакан вырӑнта тин ҫуралнӑ пепкен вилли тупӑннӑ. Следстви комитечӗн следователӗсем кӗске вӑхӑтра вӗлерекене шыраса тупнӑ. Ҫак пепкене малтанхи каҫ вунҫиччӗри хӗр ҫуратнӑ пулнӑ. Ун хыҫҫӑн ӑна вӑл мусоропровода кӑларса пенӗ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе мӗн тумаллине Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчи специалистсемпе Следстви комитечӗн республикӑри управленийӗнчи инспекторсем пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Канашлура ҫамрӑк мӑшӑрсене медицина тӗрӗслевне тӳлевсӗр тухма сертификат парассине пӑхса тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех пулас ашшӗ-амӑшне пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентмеллине палӑртрӗҫ. Йӗрке хуралҫисем вара ачасене хӑвармалли ятарлӑ вырӑнсем, беби-бокссем тӑвас ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Ҫакӑн пек вырӑнсем пулсан ачисене пӑхайман амӑшсем вӗсене унта анонимлӑ хӑварма пултараҫҫӗ. Бэби-бокс вырӑнӗсем йӗркелес пирки тӗрлӗрен шухӑшсем пыраҫҫӗ. Пӗрисем йӗркелес теҫҫӗ, теприсем ҫук. Анчах та ҫакӑн пек вырӑнсем йӗркелесен ачасен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулать. Канашлура тепӗр хут хӗрӳ лини пирки аса илтерчӗҫ. Ҫул ҫитмен ача хӑрушлӑхра пулнине кӗсье телефонӗпе 123 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтерме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Татьяна Иванова, Михаил Солин.